Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi, mme ke tlotla e kgolo le sebaka seo re se fumanang ho dula tlasa modumo wa lentswe la Modimo leo re le fumanang ho Exoda kgaolo ya bosupa temana 22. Dingaka tsa Egepeta tsa etsa jwalo le tsona ka baupelli ba tsona, mme pelo ya Faro ya thatafala hore a se ke a ba utlwa jwalo ka ha Jehova a ne a boletse. Lena ke lentswe la Modimo, ha re fe Modimo sebaka. Modimo ntate morale moya o halalelang, re leboha kakang ka lentswe lena la hao, ha le eme le rute le phekole ntate ya lokile le fetlhono lefatso yohle e le lokelang, ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a rapela, amen. E nngwe ya dintho tse di hamba etapele ba bangata ke ena ya o se batle ho mamela dikeletso haholo nakong tseo mathata a hloleng manolo hodimo, le ha batho ba o potapotileng bao e leng ditsebi tsa bothata bo kopaneng le bona, ebe pelo e dula e le thata hore o ba utlwe, o tsebe hore ena ke nako ye o ipiletsang mathata a fetang a o leng ka hara ona. Bona ke bowatla bo re fumanang Faro a le bona ho qetellong, ho ena le ho mamela dikeletso tsa dirutei tseo mosebetsi wa tsona e leng ho mo tshehetsa a ba furallang le ho ba fa mokokotlo a sa ba mamele. Sena ke seo e leng tholwana tsa pelo e thatafetseng, e etsa o seke wa mamela letho. Faro ya thatafaditseng pelo o nka e le ena fela ya nepileng, ha bolellwe hobane ntswe ke la hae la ho qetela. Moetapele ya bohlale hana dihlong tsa hore ha entse phoso a kgutlele morao ho fetola mohopolo wa hae. Haeba jwalo ka moetapele o nahanela wena fela, ha ona taba hore diqeto tseo di nkang di ka ama bao ba etelletseng pele ka tsela e bosula hakae. Kajeno ka nahana hore Modimo ke motswalle wa hao, ho sane ka lebaka fela la tsela yeo o tshwereng batho ba bang ka yona. Modimo o ka fetoha sera sa hao se seholo hobane o lwanela ba kgatellong ya letsoho la hao. Bana ke bo Faro bao re kopanang le bona bophelong le matsatsing ana, batho ba kgohlahetseng, ba sa nahaneng habedi pele ba nka qeto yeo ba tsebang hantle hore e tlo utlwisa motho e mong bohloko. Ha dikotlo tsena tse 10 di qala Egepeta, Modimo bona hatsa matla ona, ba Egepeta ba ile ba qeta beke yohle ho se metsi ao ba ka sebedisang. Ditshebeletso tseo ba neng ba tshwanela ho di fumana di sa fumanehe ka lebaka fela la moetapele ya ithatafaditseng pelo. Sena ke setshwantsho se boelang se ipheta ka hara metse le metsana ya rona, moo re bonang letsatsi le tjhabang le le dikelang. Ditshebeletso tsa mantlha di ntse di putlama, mme ba utlwang boima ke ba etelletsweng pele ho feta ba etelletseng pele. Ha ba etapele le boradipolotiki ba dula ba kapisana ka bophelo ba baahi, ba lebala hore ba ba kgethileng ke bona ba utlwang bohloko. Re utlwa masedinyaneng ka moo ba etapele ba furallang ditafole tsa dipuisano le ho tswa ho tsona, mme ba kgutlele matlong a bona, dipaleising tsa bona, moo ho putlama hona wa ditshebeletso ho sa ba ameng teng. Sesosa sa sena ke hore ba Egepeta ba ne ba nkile Faro eka ke modingwana wa bona. Hang ha re ka kokosa moetapele, ra ba ra lebala hore Modimo o teng, e ba re ipiletsa dikotlo tse re isang tshotlehong. Kgetho le qeto eo e etsang kajeno jwalo ka moetapele, tseba hore e tla ba le ditlamorao tse bosula. Le haeba wena o sa tlo di utlwa hona jwale, e tlo fihla nako ya hore di o fihlele le wena. Nolofatsa pelo, ha o le moetapele, etella pele batho ka pelo e nolofetseng. Mohau wa Morena Jesu Kriste o be le lona bohle. Lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang. Amen.